Muna الباب الثامن في علو الله تعالى وأدلة العلو. Tungud pa sifa al-ulu. Kena sipat kataas sin Allah. Iban sin manga kadalilan manunjuki pa sifatul ulu. قال المؤلف رحمه الله: علو الله تعالى من صفاته الذاتية. In sipat kataas sin Mahatinggi Allah, dayn ha manga sipat niya al-dhatiyah. الصفات الذاتية التي لا تنفك عن الذات. Ini sabab yan, in piyagbiddaan sin sifatul ulu iban sin sifatul istiwa, in sifatul ulu sifatun dhatiyah, adapun in sifatul istiwa sifatun fi'liyah, sifatun fi'liyah. Kaibanan magasubu, bang laung nila in Mahatinggi Allah ha wayruun pa in aras. Ha wayruun pa in aras. Sabab laung nila mari katu'. Na giniyu in Allah nag-istiwa ha taas sin aras. Na ha wayruun pa in aras. Bang bihadtu laung nila in ma'na way pa in aras, in Tuhan ha baba'. Subay na awn in aras pa siya timaas pa babaw, na in babaw pa taas sin aras. نقول لا. In sifatul ulu sifatun dhatiyah. Wayruun pa in fawq, amu in jihat fawq, wayruun pa ini. Asal in Allah awn na sipat niya unu, al-ulu. Way pa in arsh, asal awn na sipat niya al-ulu. Asal siya taas. Biya' sin huwa al-awwal, siya in panagnaan, way pa in masa. Biya' da hatu, in siya ha taas, nagsisipat siya sin al-ulu, sipat kataas. Ha wayruun pa in jihat fawq pag-iyanun. Ha wayruun pa in arsh pag-iyanun. Bukun sa ini in ma'na, nakaiyan kita in Allah taas, sabab awn na baba'. Pahaman niyu? Bukun itu in maksud. Amun hangkan kita nakaiyan in Allah yadtu ha taas, sabab awn na yari ha baba'. Ha wayruun pa in baba', way pa in taas. Wayruun pa sin sipat kataas, la. Bang bihadtu in dagbus, in kaawn sin sipat sin Allah, gimuwa' siya dayn ha kaawn sin makhluk, la. Bukun bihadtu. Sa asal siya nagsisipat sin sifatul ulu. إذن الشاهد، علو الله تعالى من صفاته الذاتية لا تنفك. In sifat dhatiyah pag-iyanun, التي لا يزال، ما زال ولا يزال متصفا بها. ما زال ولا يزال متصفا بها. قال: وينقسم إلى قسمين. In pag-iyanun sifatul ulu, nabahagi' nagduwa. علو ذات بالرفع أو علو ذات بالجر على البدل. علو ذات وعلو صفات. Duwa in al-ulu pag-iyanun na. Ulu dhat, iban sin ulu sifat. فأما علو الصفات, in fa ini pagtawagun fa al-fasiha. Mayta' fa fasiha? Karna' nasabbut niya ulu dhat, kataas sin dhat. Ulu sifat, kataas sin manga sipat niya. Ulu dhat, kataas sin sipat sin Allah, sin dhat sin Allah. In ulu sifat, kataas sin manga sipat niya. In Allah, Tuhan sataas-taas ha dhat niya, amu yadtu in ulu dhat, iban ha manga sipat niya, amu yadtu in ulu sifat. قال: فأما Fa, fa amma. In maksud, pagka nasabbut ku kaymu in ulu nabahagi' nagduwa, ulu dhatin wa ulu sifatin, na apabila kaw mangasubu, unu in ulu dhat, unu in ulu sifat, na in agi ku kaymu, fa ulu sifati. Atawa fa amma ulu sifati. Paham? قال: فأما علو الصفات فمعناه, adapun in ulu sifat, in maana niya, in maksud niya, أنه ما من صفة كمال إلا ولله تعالى أعلاها وأكملها. In maana sin ulu sifat, wayruun dayn ha manga sipat kasampurnaan. Wayruun dayn ha manga unu-unu na sipat kasampurnaan, malaingkan in ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, أعلاها وأكملها, in sataas-taas niya, iban sasampurna'-sampurna' niya. Kiyapahaman niyu? Unu in manga ulu sifatu kamal, biya' sin al-ilm. Al-ilm wal jahl, in al-ilm sifatu kamal. In al-jahl sifatu naqs. Al-hayat wal maut. Al-hayat sifatu kamal. Wal maut sifatu naqs. As-sam'u sifatu kamal. Al-hikmah sifatu kamal. Al-basar sifatu kamal. Wayruun dayn ha manga unu-unu na sifatu kamal, sipat kasampurnaan, malaingkan in suku' sin Allah, in sataas-taas niya, iban sasampurna'-sampurna' niya. Sabab yan bang awn katu' pangdungug, in maana awn katu' sifat kamal. Sa' labi in pangdungug sin Allah. Labi in kaniya sampurna' dayn sin katu'. Bang awn kabuhi' niya, awn kabuhi' ta, in sipat kabuhi' tungud mari katu', sipat kasampurnaan. Ha? Sabab bang kita buhi', na sampurna' sa. Sabab bang patay, di' na magkaiba. Ha? Na adapun, misan awn kabuhi' ta, labi sampurna' in kabuhi' sin Tuhan. Labi sataas-taas in kabuhi' sin Allah. Ha katan sin sipat sin kasampurnaan, labi in kaniya. ولله تعالى أعلاها وأكملها. Amu yadtu in parman sin Allah dalam Suratul Nahl, ولله المثل الأعلى. أي الوصف الأعلى. Damikkiyan dalam Suratu Yusuf, وفوق كل ذي علم عليم. Hati niya katan sin makaingat, awn labi makaingat dayn kaniya. Amu in Mahasuchi, Mahatinggi Allah. Okay na yadtu. Na, in ulu sifat yan, in sifat kamal, سواء كانت من صفات المجد والقهر, sin manga al-qahar, sin manga kawasa, ha, iban sin gaus, kusug, labi siya. أم من صفات الجمال والقدر. Atawa dayn ha manga sipat sin amu in sipat laung ta kalingkat, iban sin qadar. Ha? Biya' na sin siyabbut ta kaina, sama', basar, hayat, iban na sin dugaing. In Mahatinggi Allah, labi kaniya in sipat sataas-taas, iban sasampurna'-sampurna'. Amu yadtu in maksud sin unu? Sin ulu sifat. Labi siya dayn ha katan, tungud pa sipat. Tungud pa sipat unu? Sipat kasampurnaan. وأما علو الذات. Adapun in ulu dhat pagiyanun, in maana niya, فمعناه أن الله بذاته فوق جميع خلقه. In maana niya, bunnal tuud in Allah بذاته. In dhat niya, atawa in Allah dhat niya, فوق جميع خلقه. Ha taas sin katan-katan piyapanjari niya. Ha taas sin katan-katan piyapanjari niya. Di' manjari kita imiyan in Allah nagsibu' in dhat niya sin piyapanjari niya, nagtungpad. Di' siya manjari katungparan sabab kasibuan siya. Ampa in Mahasuchi Allah, Way sibu' niya. In maana subay siya sataas-taas. Na bang in hat siya kasibuan, iban katungparan di' da manjari, biya' diin na bang sa kiyataasan pa in nakapababa' siya. Sabab yan, subay da in Mahatinggi Allah, فوق جميع خلقه, ha taas sin katan-katan piyapanjari niya. Way na sataas-taas. In kita' ta mataas, amu na in langit. In langit kita' ta ini mataas na, awn pa mataas dayn kaniya. Unu in mataas dayn sin langit, kita' ta? Unu in mataas dayn sin langit kita' ta ini? Awn pa mataas dayn kaniya? Unu? Nujum. An-nujum. Ha babaan sin langit. Amun kita' ta mataas, amu na in langit. Awn kita' ta mataas, suga, bulan, nujum, kawakib. Sa' in mataas dayn kaniya kita' ta, amu na in langit. Na awn pa mataas dayn sin langit kita' ta ini? Unu in jawab mu? Awn pa? Unu? Puas sin langit kita' ta ini, awn pa mataas dayn kaniya langit sumunud. Ha? Amun langit hikaruwa. Puas sin langit hikaruwa, awn pa sumunud langit hikatū. Sa' wala' ta na ini kita'. Puas sin hikatū, awn pa hikaupat. Puas sin hikaupat, awn pa hikalima, hikaunum, sahingga hikapitu. Sabab in samawat, سبع سماوات بنص القرآن والسنة. Puas sin langit hikapitu, awn pa mataas dayn kaniya. Awn pa, amu na in Arshur Rahman. Amu in Arsh sin Tuhan Rahman. Na, in Mahatinggi Allah على العرش استوى. Ha taas sin Arsh siya nanimbabaw. In maana ha taasan siya sin katan, ha taasan siya sin katan piyapanjari niya. Kapahaman niyu, unu in pagtawag sin yadtu uluw, uluw dhat. Uluw dhat. Hayan. Na, sabab yan, bang ta yadtu dahun na karuwa, pagsugpatun na karuwa. Ina kita, in Mahasuchi Allah, Tuhan sataas-taas, ha dhat niya, iban ha katan sin manga sipat niya. Mataas siya ha dhat niya, mataas siya manga sipat niya. Bukun biya' sin kaibanan sin mutakallimin, laung nila in Allah sataas-taas. Parachaya kami laung nila ha uluw, sa' uluw sifat. Uluw dhat, bukun na. Bilang tau in biya' nahinang sala'. Mahi mataas siya ha sipat sadja, sakali ha dhat bukun na. In subay, bang siya mataas ha sipat, subay da isab siya mataas ha dhat. Kapahaman niyu atawa way? Ha? Na in Ahlus Sunnah wal Jamaah, amu in nangisbat sin sifatul uluw, nara karuwa. Uluw dhat, iban sin uluw sifat. Ha uluw sifat, nakaagad in uluw al-qahr pagiyan. Sa' pagsabbut natu' sin kaibanan tu, uluw dhat, iban sin uluw sifat, iban sin uluw al-qahr. Sin kaibanan uluw al-qadar, iban sin uluw al-qahr. Sa' bang laung ta uluw as-sifat, agad da didtu in qahr, karna' in al-qahr, dayn ha manga sipat da sin Allahu subhanahu wa ta'ala. طيب. قال: وقد دل على ذلك الكتاب والسنة والإجماع والعقل والفطرة. Bunnal tuud in dalil manunjuki pa damikkiyan itu. Manunjuki pa unu? Pa in Allah awn kaniya uluw al-dhat, iban awn kaniya uluw al-sifat, in manunjuki mat amu in kitab, Qur'an, iban sin sunnah, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wal ijma', iban pag-ijma' sin manga salaf nakauna, wal aql, sahingga In panunjuki sin akkal, manunjuki da madtu. والفطرة, iban sin kari asali, kapapanjari sin manga piyapanjari bukun hat manusiya'. Ha, dumatung da. قال فأما الكتاب والسنة. Di ha ini mas'ala, kaunu na siya, في أدلة العلو. Ha tungud sin kadalilan sin sifatul ulu. Kadalilan sin sifatul ulu. Manunjuki pa in Allah taas. فأما الكتاب والسنة, adapun in kitab iban sin sunnah, فإنهما مملوءان. Na, bunnal tuud in sila karuwa in kitab iban sin sunnah, مملوءان. Hati niya mabanus. بما هو صريح. بما هو صريح sin dalil amu in tumlang, sarih. Tumlang, in panunjuki niya pa in Allah taas, أو ظاهر. Atawa masawa matarrang in panunjuki niya. Bukun tumlang sa' matarrang siya madtu. Ha, bukun siya tumlang. Sabab awn zahir, awn nas pagiyanun. Awn zahir, awn unu, awn nas pagiyanun. Tayyib. بما هو صريح أو ظاهر في إثبات علو الله, tungud pa pag-isbat sin sifatul ulu pa Allah subhanahu wa ta'ala بذاته فوق خلقه. In siya ha taas sin katantan piyapanjari niya. Sarta' di ha ini, dayn ha manga piyagbiddaan sin al-ulu, iban sin istiwa. Sifatul ulu, makaiyan kita in Allah, عال فوق خلقه. In Allah nakatataas ha katan piyapanjari niya. Kataasan sin katan. Sa' di' kita manjari imiyan, استوى على جميع خلقه. Nana in bahu, di'. لأن الاستواء ذكر, nasabbut in istiwa lawm sin Qur'an, sarta' sin unu? Sarta' sin arsh. Hambuuk yadtu dayn ha manga piyagbiddaan da isab sin al-ulu iban sin al-istiwa. In istiwa nakapitu dimatung lawm sin Qur'an, in nasabbut ha arsh sadja. الرحمن على العرش استوى. Sarta' di ha ini unu siya? تقديم ما حقه التأخير مما يدل على اختصاص العرش به, hati niya باستواء الله تعالى. Sabab yan laung ta in istiwa tuput sadja ha arsh. Sa' in sifatul ulu, in Allah ha taas, ha taasan siya sin katan piyapanjari niya. Nakawa' niyu? Tayyib. Yaqul, laung ku manga subu, paunahun ta na, misan bang pamun ha ulihan. Sa' arakala' manga subu ra kamu. Dayn ha unu in بذاته. فوق خلقه، فوق خلقه، بذاته، فوق خلقه. Dayn ha unu in بذاته. Laung ta, dayn ha kabtangan sin kaimaman sin salaf nakauna. Kawa' niyu? Nakapuas kita atawa way? Nakapuas. Na in manga kaimaman yan, dayn ha unu nagkawa' sin بذاته. Sin in Qur'an way nagsabbut sin بذاته. Nagsabbut, على العرش استوى بذاته. Awn بذاته? Way. Dayn ha unu in بذاته. Na, ini nasabbut ta ra ha dars ta nakauna. Biya' da sin القرآن كلام الله غير مخلوق. Laung sin manga Mu'tazila kan Imam Ahmad rahimahullah fil munadhara, in غير مخلوق, in ikaw, in agi mu kamu, awn kaya na kitab, awn kaya na sunnah. Bang biya' hādtu in akida mu, kitab da iban sin sunnah. Laung sin Imam Ahmad, huun. In akida ku dayn ha kitab iban sin sunnah. Na in kabtangan mu laung in Qur'an kalamullah, dayn ha kitab, huun. In غير مخلوق, dayn ha kitab. Way ha Qur'an dimatung غير مخلوق in Qur'an. غير مخلوق زيادة، غير مخلوق لم ترد, wala' dimatung. Unu in sambag sin Imam Ahmad? اسكتوا نسكت. Ayaw kamu imiyan makhluk, supaya di' na kami magkahunan imiyan غير مخلوق. Biya' da hādtu in بذاته. Ayaw kamu imiyan إن الله في كل مكان. Bat kami di' na imiyan بذاته. Hāti in kalimat بذاته من باب الرد على المخالف. من باب الرد على المخالف. Adapun in taqrir, Di' na siya kagunahan sin بذاته. Tayyib. Hati niya, bang mu kiyapahaman, amu mukhalif yan, dimatung in بذاته, pasalan mu. Bukun dayn kamu in بذاته, sa' dayn kaymu. Parachaya na kaw in Allah على العرش. Ina kaw in way siya على العرش. Sabab in Jahmiyyah nakauna, يقولون: ليس على العرش إله يعبد. Wayruun laung niya Tuhan ha taas sin Arsh. Nagkagunahan بذاته, hipagrad sin anu, hipagrad sin yadtu. طيب. قال: وقد تنوعت دلالتهما على ذلك. In panunjuki sin dalil. In panunjuki sin dalil sin kitab iban sin sunnah, tungud pa sifatul ulu, تنوعت. Hati niya timaud in unu, in naw' niya. In tibayhuan sin pagdatung sin kadalilan, sin pagsabbut sin kadalilan, nag-isbat sin sifatul ulu. Timaud. Biya' diin timaud? Biya' sin masabbut ini. قال: فتارة بذكر العلو. Awn waktu, sabbutun siya, labay na pagsabbut sin ulu. Biya' diin in pagsabbut sin ulu, biya' sin parman sin Allah, مثل قوله تعالى: وهو العلي، وهو العلي العظيم. Iban siya na in Tuhan Al-Ali, Tuhan sataas-taas. Ha? Al-Azim, salaggu'-laggu'. Damikkiyan parman sin Allah, سبح اسم ربك الأعلى. Ulu atawa bukun? Al-A'la, sifat ismu tafdil. سبح اسم ربك الأعلى. In ma'na, panasbih kaw pa Tuhan mu sataas-taas, labay dayn ha pagsabbut sin ngan niya. سبح اسم ربك، اسم ربك الأعلى. Hati niya panasbih kaw pa Allah, pamudji kaw pa Allah, panasbih kaniya. Ha, amun Tuhan mu sataas-taas, labay dayn ha pagsabbut sin ngan niya. Ayan. فتقول ماذا؟ سبحان، سبحان الله. سبحان الله. Sa' ini, ini dimatung ha unu? Ha ruku' atawa ha sujud? Ini, ini dimatung ha sujud. Pagturun sin ayat ini, nagsabda Nabi sallallahu alayhi wasallam, اجعلوها في سجودكم. In ayat ini basaha niyu ha sujud niyu. لذا نقول: سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. وهذا بإجماع المسلمين. Katan sin Muslim magsasambahayang. يقولون ماذا؟ سبحان ربي الأعلى. ولا يقولون سبحان ربي لا داخل العالم ولا خارجه ولا فوق ولا تحت. Biya' ha yan in pamung sin bangsa Muslimin. Wala سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Mahasuchi in Tuhan ku sataas-taas. Bukun mahasuchi in Tuhan ku way ha taas, way ha baba'. Way ha guwa' sin alam, way ha lawm sin alam. Awn biya' pagsuysuy? In jawab, awn, pagsuysuy nila. Suysuy sin kitab iban sin sunnah, wayruun, ayaw na kaw magpahaba'. طيب. إذن، فتارة بذكر إيش؟ بذكر العلو. والفوقية. والفوقية. Labay dayn ha sabbutun in Allah fawq. Biya' sin unu? Biya' sin parman sin Allah ha lawm sin Suratun Nahl ayat ka-5, يخافون ربهم من فوقهم. Hipagsuysuy sin ayat ini tungud pa manga malaikat sin Tuhan. Piyudji sin Allah in manga malaikat niya, يخافون ربهم. In sila miyumuga' pa Tuhan nila. Himakabuga' pa Tuhan nila. Ha? من فوقهم. Dayn ha taasan nila. Bukun من لا فوق ولا تحت. بل قال من فوقهم. Dayn ha taasan nila. Idan ini yadtu manunjuki pa in Allah nagsisipat sin unu? Sin sifatul ulu, dayn ha pagsabbut sin fawqa. Ha? Yan. Na sabab yan, in Qur'an, in sawa sin Qur'an. Fawq, siyabbut in Allah fawq, in Allah taas. Sakali sila imiyan, Allah la fawq. هذه معارضة تامة للقرآن. Ha? Pagpanula, tumlang pa Qur'an. In Qur'an imiyan fawq, sila imiyan la fawq. ليس له فوق ولا تحت ولا, in banu sin wala. Ha? Amu manga napi katan nag-abut-abut. Ampa in pa katu', in ithbat ta, amu yadtu in mabanu sin ithbat. إثبات مفصل, in napi ta, bukun mahaba' in napi, bukun maluag. Sa' samuwa. نفي مجمل. Amu yadtu in tariqa sin Ahlus Sunnah, tariqa sin Qur'an Al-Karim, makawa' ta ra yadtu ha unu, ha at-Tadmuriyah, puas sin ini, insya Allah ta'ala. طيب. قال: فتارة بذكر العلو والفوقية والاستواء على العرش. والاستواء، mayta' والاستواء؟ بالجر، والاستواء. ليش؟ إيش؟ عطفا على ذكر. قال: فتارة بذكر العلو والفوقية، أي وذكر الفوقية، والاستواء، أي وذكر الاستواء. Ma'tuf sin yadtu. Ayan. والاستواء على العرش. Biya' sin parman sin Allah, الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. In yan bukun nakaminsan da, sumagawa' nakapila? Nakapitu. Nakapitu dimatung, siyabbut in Allah taas sin aras, na naimbabaw. يقول الناظم حفظه الله في سبع آيات من القرآن، في السجدة، الرعد، الحديد، ويونس، وبطه، والأعراف، والفرقان. من حفظ؟ هذا بيت من نونية السعداني للشيخ وليد حفظه الله. Nakawa' niyu yadtu, tabalikan ta. Bat magtumtum kaw sin in istiwa nakapitu. Ha lawm sin pitu sura. Malugay magtum sura. Baqarah. Way Baqarah. Ikaw mangliba. Ha? Awn nakabutang. Siyabbut sin nazim, hambuuk bait da. In pitu sura. Panaingug kamu, ha? في سبع آيات من القرآن. في السجدة، الرعد، الحديد، ويونس، وبطه، والأعراف، والفرقان. مرة ثالثة، وهي الأخيرة. في سبع آيات من القرآن. في السجدة، الرعد، الحديد، ويونس، وبطه، والأعراف، والفرقان. Ay, hisiyu in nakakawa'? Dihilan ta prize. Jaiza. يلا يا شباب. جائزة. Ha? Wayruun? Wayruun nakawa', sa' nasulat niyu na. Sa' nasulat niyu na. Ha? Yalla. Wa? والأعراف والأنعام؟ ما في أنعام. والأعراف والفرقان. في السجدة، الرعد، الحديد، ويونس، وبطه، والأعراف والفرقان. طيب، المهم. يقول: والاستواء على العرش. وكاو، يلا، برسني. وكونه في السماء، معطوف على الأول. وكونه في السماء، مثل قوله تعالى: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. In maana unu ini kagausan niyu, in malappas kamu dayn ha siksa' sin amu in yadtu ha taas? Bang kamu paratungan sin siksa', يخسف بكم الأرض. Ha? Unu in يخسف بكم الأرض? In amu in daubun kaniyu in lupa'. In babaw sin lupa', in taas sin lupa', makapalaum sin lupa'. In ha lawm makapababaw. Ha? In yan naghapin na ha nakauna. Jimatu kan siyu ini? Jimatu kan Qarun. Hi Qarun, amu in nagtakabbur sin taud sin alta' niya. Mahuli piyagmungkir niya bukun dayn ha Tuhan. قال إنما أوتيته على علم عندي. Nakawa' ku ini laung dayn ha ingat ku, dayn ha kapandayan, in alta' mabanus. Na, فخسفنا به وبداره الأرض. Piyatun namu' siya ha lupa', iban sin astana' niya dakula'. Biya' ubil lupa'. Natun sin lupa' in baran niya iban sin bāy niya dakula'. In parman, أأمنتم من في السماء؟ أي الله الذي في السماء. إذن هذا فيه إيش؟ إثبات العلو. Sumagawa', unu in maana sin من في السماء؟ سيأتي. In maana sin من في السماء, sumasaan, pagmaana sin Ahlus Sunnah, in في على بابه أو على بابها. Hāti niya in في maana. في shay maana. Sumagawa' in maana sin السماء العلو. In maana sin السماء العلو. Sabab bahasa Arab, in السماء, magmaana siya العلو. علا يعلو علوا، أي سما يسمو سموا. Ha? In katan sin dampal pataas ta matag siya sama. ولهذا يقول ربنا عز وجل, ha pagpanaug sin ulan, وأنزلنا من السماء، وأنزلنا من السماء ماء. Iban piyanaug namu' dayn ha taas. Dayn ha taas. In unu? In ulan. In ulan, dayn ha unu in ulan timu'? Dayn ha langit? Atawa dayn ha andum? Dayn ha andum. Bukun dayn ha langit. Na laung mu in andum, dayn ha unu nagkawa' sin tubig? Arakala' dayn ha langit da. Ha? Sawpama in andum dayn ha langit da, unu pa ayat hambuuk? Unu in ayat? Ha lawm sin Suratu Ibrahim. ضرب الله مثلا كلمة طيبة أصلها ثابت. ككلمة، ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Panaynug kamu, lingkat sin ayat ini. In maana, piyag-upamahan sin Allah kaniyu. In upamahan, in upama sin kabtangan sarayaw-rayaw. Unu in kabtangan sarayaw-rayaw yan? Amu in la ilaha illallah. كشجرة طيبة. Biya' sin kahuy sarayaw-rayaw. Unu in kahuy sarayaw-rayaw yan? Amuna in النخلة. مثل المؤمن. النخلة. Hulma. كشجرة طيبة. أصلها ثابت. In gamut niya mahugut ha lawm sin lupa'. وفرعها في السماء, in sanga niya yadtu ha langit. Nakakita' kamu hulma' in sanga langit? Ha? Way kita ini nakakita' kahuy miyabut pa langit in sanga. Sa' unu in maana sin وفرعها في السماء, أي وفرعها في العلو. Ha? In sanga niya yadtu ha taas. In sanga yan katan harap pa taas. Minsan kaw nagtanum kamatis, tiyutungki', pagguwa' sin sanga, miluk da pa taas tuud. Sabab amuna ini in tabi'a pagiyanun. وفرعها في السماء. Na laung niya, magad na aku duun. Laung ta karahun mu kaw di' pa magad. Awn pa ikatu ayat. Sa' bang kaw miyagad na, na di' ta na sabbutun. Tayyib. Okay na. Idhan unu in maana sin في السماء, أأمنتم من في السماء, أي أأمنتم من في العلو. In maana hikaruwa, sin Ahlus Sunnah sin من في السماء, in في magmaana siya على. لأن حروف الجر قد ينوب بعضها عن بعض. Magmaana in kaibanan nila, sin maana sin kaibanan. Sabab in في ha ini, nagmaana siya, magmaana siya على. Magmaana siya على. Laung niya, ba guna isab laung niya yan. In في miya'nahan على. Laung ta biya' diin kaw. Bang isab laung niya biya' awn masabbut mu upama na Qur'an, na kalu laung niya magad da aku. Na awn da. Biya' diin laung sin Qur'an. Biya' sin parman sin Allah, فسيحوا في الأرض أربعة أشهر. Pamanaw-panaw na kamu. في الأرض. Bang mu maanahan in في على بابها, يعني الظرفية, pamanaw-panaw na kamu ha lawm sin lupa'. Bang ha lawm sin lupa', way na tuud pagpanaw. Miyatay na kita. Ha? Di' mahantal da kuman. Na unu in maana sin في yan? على, pamanaw-panaw na kamu ha babaw sin bumi. Ha babaw. Kita ini magpanaw ha babaw sa ini. Ha? Na damikkiyan hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Kaulungi niyu, kalasahi niyu, in yari ha babaw sin bumi. Bukun ha lawm, bang bat ha lawm in, ini palasa katu', na amu manga batu, manga kuwan, manga basi', manga lubung. Sambil manga miyatay sa lawm sin bumi. نقول لا، ارحموا من في الأرض أي من على الأرض. يرحمكم من في السماء، يرحمكم من على السماء، وهو الله عز وجل. Kiyapahaman niyu? Ayan. وقوله عليه الصلاة والسلام: والعرش فوق ذلك، والله فوق العرش. والله فوق العرش. Mahatinggi Allah taas, taas sin Arsh. وقوله عليه الصلاة والسلام: ألا تأمنوني. Di' ka kamu mangandul kāku'? وأنا أمين من في السماء. Sin aku in piyangandulan sin amu in yadtu ha taas. Sin piyangandulan sin Allah. Magpasampay sin agama. ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء. إذن فيه إثبات إيش؟ صفة العلو لله عز وجل، وأنه لا بأس بالتعبير بأن الله في السماء. Wayruun sala' didtu, way. Bukun biya' sin kaibanan. Di' kaw laung niya manjari imiyan in Allah في السماء. Sabab in panghati nila sin في ظرفية, wa sin sama' amu langit yaun. Ngari magamu. Nalikus laung niya sin langit. Asibi' siya. Dakula' langit dayn kaniya. Ngari kaymu sa in maana yan. Bukun da na maksud sin ayat. Kiyapahaman niyu? Di' laung niya manjari imiyan kaw, uy, di' manjari Qur'an, manjari iban sin hadith. Ay, naku magpahaba'. In kami naraak, mangagad ha Qur'an iban sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Iban minsan pa biya' diin na in pagpalingkat mu sin kabtangan, ha paglilayan sin aqida, sakali wayruun siyaksian sin Qur'an iban sin hadith, di' da yan maagad. Wayruun ha taas, wayruun ha baba'. Wayruun ha lawm sin alam, way ha guwa' sin alam. Hambuuk sadja harf. Ha lawm sin Qur'an, hambuuk kalima. الله ليس فوق. Niya piyan in Tuhan way ha taas. الله ليس فوق. Atawa hambuuk kabtangan dayn ha hadith. Sahingga minsan da kuman ba daif. Ala aqal taqdir. Minsan da kuman daif. Bang awn. Wayruun. Wayruun diyatungan niya, diyatungan. Wayruun dimatung. Niya piyan in fawq, niya piyan in ulu. الله ليس في العلو، الله ليس في السماء. Sakali amu itu mahinang bunnal. Mahuli in amu in naisbat ini mahinang batal. Ha? ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Misan isab masawa na in ilaw, masawa na in bulan, masawa na in suga, bang pipirung da in mata, di' da kita makakita'. Sa' kunu' magmumpaat in mata ha sawa sin ilaw, bang siya biyubulat. Kiyapahaman? Ha, yan. وتارة بصعود الأشياء. Ini unu in topic ta ini, sabab nakahabaan. Unu in topic ini? Adillatul ulu. Dalil sin sifatul ulu. Sin Mahatinggi Allah. تارة بصعود الأشياء وعروجها. Awn waktu in dalil nagsabbut sin Allah ha taas, labay dayn ha pagsabbut sin awn dayn ha manga sumulad madtu kaniya. Awn dayn ha manga sumulad madtu pa Allah. In maana sin sumulad dayn ha baba' pataas. Biya' sin unu in sumulad yan. Biya' sin parman sin Allah, إليه يصعد الكلم الطيب. Ha, sumulad madtu kaniya. Hati niya pa Allah. In al-kalimut tayyib. In kabtangan malanu' marayaw. Katan sin kabtangan malanu' marayaw, sumulad madtu pa Allah. Kiyapahaman? Na bang sumulad madtu kaniya, maana yadtu siya taas. Yan. وعروجها. In uruj, masdar sin araja. In su'ud, masdar sin sa'ida. Ha? Sa' hangka maksud da sila. Hangka maksud da. Hati niya nagsusuk da in maana sin uruj, iban sin su'ud. In uruj, biya' sin parman sin Allah, تعرج الملائكة والروح إليه. Sumulad in manga malaikat. Iban sin ar-ruh, Jibril alayhi salam, إليه, madtu kaniya. Sumulad, in maana dayn ha baba' harap pataas. Ayan. Damikkiyan, in Nabi sallallahu alayhi wasallam nag-Isra. Unu in maana sin nag-Isra? Ha katu', laung niya nag-Isra, nag-Mi'raj. La ba's. Sa' in maana sin Isra, nagpapanaw. Ampa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, siya in piyapanaw. Nag-Isra, masdar sin asra yusri, nagpapanaw ha waktu ru. Hisiyu in nagpapanaw? Allah. Siya in nagpapanaw. Bukun nagpapanaw, nagpapanaw. Nagpapanaw ha Nabi sallallahu alayhi wasallam ha waktu ru. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. In Mi'raj, na pagsulad niya isab. Dayn ha Baytul Maqdis, pataas sin langit. Pataas, paliyu sin pitung lapis langit. Nangalup pa Tuhan Rabbul Alamin. Al-Mi'raj, al-Uruj. Ha? Nag-unu in Nabi nag-Mi'raj? Nag-unu siya nag-Mi'raj? Ha? Nag-unu? Nangalup pa Tuhan, nag-unu? Unu in jawab niyu? Ha? Nagkawa' sin kapardu sin sambahayang lima waktu. Bukun ba tu lima waktu, kayman waktu. Panagnaan kayman waktu. Sahingga nahinang lima waktu, sa' kayman da in pahala. Allahu Akbar. Ha? Na. Dalil yadtu masawa matarrang kapahaman ta, in Mahatinggi Allah ha taas, sabab piyasakat niya in Nabi niya madtu kaniya. Bang siya wala' didtu, wala' sila nagkita'. Bang in Allah way ha taas, sakali piyakadtu niya in Nabi niya pa taas, wala' nakawa' in maksud. Ha? Sarang bang siya yari da ha baba', wala' na nagpakadtu pa taas. Na bang wayruun ha taas, way ha baba', na wayruun tudjuhun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sahingga in kita mangin duwaa, na bukun bihan. Sabab bang bihan in Allah ha taas, bang ha baba', subay bihan. Bang tungpad, subay bihan. Na bang way ha taas, way ha baba', biya' diin in pagduwaa mu yan? Ha? Na laung niya, in duwaa sangga sin lima pa taas, bukun bat in Allah ha taas. Ha? Sa' laung nila karna' in taas amun langit, kiblat sin duwaa. Unu in agi sin ulama sin Ahlus Sunnah? Kiblat sin duwaa. Uy, biya' ba'gu. Way kita nakarungug ini duwaa awn kiblat niya. In awn da kiblat sambahayang. In sambahayang ta, harap pa Tuhan, sa' in kiblat ta subay harap pa Ka'bah. Kipahaman. Adapun in duwaa, wala' kiyabayta' in awn kiblat sin duwaa. Sa' amura in kiyabayta', bang kita mangin duwaa, sangga sin lima pa taas. Sangga sin lima pa taas, biya' sin pagduwaa ta kunut ha witir. Okay na? Tayyib. Na laung niya, kiblat sin pagduwaa in langit. Na laung ta marayaw. Na laung ta magad kaw kamu. Wayruun nagbayta' hadis, in langit bat kiblat sin duwaa. Laung niya bukun ba laung niya biya' yadtu. Sabi, ma'na sadja. Istinbat, ma'na. Hangkan da kita mangayu' duwaa. Na sawpama, hibutang mu na in langit kiblat sin duwaa. Mayta' isab nahinang in taas kiblat sin duwaa? Pasungsunga ba? Marayaw in Allah yadtu ha liyu sin langit. Sabab pa taas sin langit in duwaa ta. Manunjuki pa in siya yadtu pa taas sin langit. Sabab bang sa wayruun dayn didtu, di' manjari in duwaa ta in kiblat harap pa taas. Ha kabtangan mu, agarun namu' sawpama kiblat. Kiyapahaman? Biya' sin kumuku' in bata'-bata' sin bilik hi ina' niya, duwa bilik in bay. Kiyaingatan na ina' niya, diri ha lawm bilik niya, bilik pa tuu. Awn in kukuun niya, tuu, tuu in bilik ha lawa. Di' siya kumuku' pa lawa, bang wala' didtu ina' niya. In kuku' niya harap mari pa tuu, sabab kiyaingatan niya, yadtu ina' niya ha lawm sin bilik dampal pa tuu. Kiyapahaman? Bang in Allah way ha taas, mayta' in duwaa ta harap pa taas? Biya' da kita sin kimuku' pa lawa sin wala' didtu, yari siya tuu. Ha? Yan. Na magam-gam in biya' yadtu. Amun lawa in nakuku' ta, yari siya tuu. Sa' biya' diin na bang lawa sa' yari siya taykud. Malawak tuu. Na bang way ha taas, way ha lawa, way ha taykud. Na way na. Ha? Na. إذن تعرج الملائكة والروح إليه. Sumulad in manga malaikat, iban sin ruh Jibril alayhi salam madtu kaniya. وقوله تعالى: بل رفعه الله إليه. Nabi Isa alayhi salam. Ha? Isa alayhi salam. Wala' nila nabunu', wala' nila nasalib, nabitad. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Hati niya awn sadja piyanghinibuan dagbus sin Nabi Isa. In panghati nila amuna, siyaggaw nila katantan, pa nila siyakat pa taas. Adapun in Nabi Isa alayhi salam, رفعه الله. Iyangkat siya sin Allah, madtu kaniya pa taas. Hayan. Tayyib. وقوله صلى الله عليه وسلم: ولا يصعد إلى الله إلا الطيب. Wayruun sumulad madtu pa Allah amura in marayaw. Dayn ha hinang marayaw, dayn ha kabtangan marayaw. وقوله صلى الله عليه وسلم: ثم يعرج الذين فيكم إلى ربهم. Mahuli manga malaikat, amun yari kaniyu, sumulad pa Allah, ha, magbalik. Sumulad sila magbalik madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin manga malaikat, nagjajaga katu' sin adlaw, pag-abut sin dum, sumulad pataas. Sumubli malaikat dum, pag-abut sin adlaw, iban sin manga malaikat ha dum sin Laylatul Qadar, mababa' sila, ha duman sin Laylatul Qadar, pag-abut sin fajar, sumulad magbalik pataas. Ayan. وقوله صلى الله عليه وسلم: يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار. In maana angkatun madtu kaniya pa Allah, in hinang sin dum, hinang ha waktu dum, قبل عمل النهار, makauna dayn sin hinang sin adlaw. Iban angkatun da isab in hinang sin adlaw, hinang ha waktu adlaw, bukun hinang sin adlaw. Hinang ha waktu sin adlaw, hati niya hinang sin kita ha waktu sin adlaw, قبل عمل الليل, ha, ba'gu ari pa maangkat in hinang sin dum. Hati niya hinang sin dum angkatun ha waktu dum, in hinang sin adlaw angkatun ha waktu adlaw. رواه أحمد. وتارة بنزول الأشياء منه. Awn waktu, sab dumatung in dalil, nag-isbat sin ulu. Na labay dayn ha pagsabbut sin awn manaug dayn kaniya, mari pa baba'. Manaug dayn ha Allah. Atawa pagpanaugun niya dayn kaniya. Biya' sin unu. مثل قوله تعالى: تنزيل من رب العالمين. In Qur'an Maha Mulia, in yan, piyanaug siya من رب العالمين, dayn ha Tuhan sin katan alam. Piyanaug dayn ha Allah. Unu in maana sin Qur'an piyanaug dayn ha Allah? In Allah yadtu ha taas. In Allah yadtu ha taas. Sabab di' kugdanan, piyanaug dayn kaniya, piyanaug niya dayn kaniya, sakali in siya ha baba'. Ha? Bang piyanaug niya dayn kaniya, in maana in siya ha taas. Na iban na sin manga kaibanan ayat, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Bunnal tuud in kami, parman sin Allah, piyanaug namu' in Qur'an ha duman sin Laylatul Qadar. Qur'an piyanaug dayn ha Allah. In maana in siya ha taas. Sa' tiya'wilan nila yadtu. In di' mamarachaya in Allah ha taas, tiya'wil nila yadtu. Laung nila bukun, bukun bat in Allah ha taas. Bukun in Qur'an timurun dayn ha taas. Sa' laung nila piyaragbus sadja. Sabab in Qur'an, dakula', mataas in darajat. Ha, in yadtu piyagparagbus sadja sin taas sin darajat sin Qur'an, in sakaula-ula, piyanaug siya dayn ha taas. In lawak, in layu. Ha? Bihadtu kunu' in maksud sin إنا أنزلناه في ليلة القدر. Maksud sin تنزيل من رب العالمين. Bang bihadtu laung ta biya', bukun na man isab puting, sa' biya' masuuk pa puting. Ampa, bukun na kami sa' biyayta' in Qur'an piyanaug dayn ha taas. Way manus sin ayat namayta' in Qur'an piyanaug dayn ha taas, sakali bukun tuud nanaug dayn ha taas. Ha? شبه الكذب، إن لم يكن هو الكذب بعينه. Kiyapahaman niyu? Sabab ini yadtu na malawak iban sin malayu. طيب. وقوله تعالى: قل نزله روح القدس من ربك. Pamungan, O Muhammad, in nagpanaug kaniya, amun nagdā na dayn ha taas pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amun Ruhul Qudus, Jibril alayhi salam, من ربك. من ابتداء الغاية. Ha? من ربك, dayn ha Tuhan mu. Qur'an piyanaug sin Jibril, diyā sin Jibril, dayn ha Tuhan mu. Piyanaug dayn ha Tuhan mu. In maana in Allah ha taas. Ha, masawa, matarrang. وقوله صلى الله عليه وسلم. Na, in hadith ini, sukang nila tuud in hadith ini. Ampa di' isab mayan mu daif, sabab dimatung ha lawm sin as-sahih. ينزل ربنا. Magnaug in Tuhan taniyu إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. Ha waktu makapin in hikatung kabahagian sin dum. Ha? Laung nila bukun jat niya magnaug. Bukun siya magnaug. Laung ta mayta', bang laung niya magnaug, siya dayn ha taas pa baba'. Bang biya' tu laung niya humajat pa siya, dayn ha taas pa baba'. Unu na kita? Ina kita, bang niya kabayaan, ha bukun hajat niya. Marachaya na kaw. Kabayaan niya sa' bukun hajat niya. Bukun hangkan nahinang bat kagunahan niya. Bukun hangkan nahinang bat magkagunahan siya hadtu. Maghajat siya madtu. Ampa na mamayta' siya فعال لما يريد. Himihinang siya sin unu-unu in kabayaan niya. Maymu isab pag-agihan, Nabi in nagbayta'. Na, kapahaman niyu. Bang in Nabi imiyan ينزل, ini kaw imiyan لا ينزل, katagad kaw. Nahinang na duwa in Nabi. Ha? Atawa hambuuk da? Hambuuk da. Subay kaniya maagad, sambil kaw subay da maagad kaniya. Abu kumbalong niya, ينزل ربنا. In magnaug, أمره. Daak niya. Atawa pakaradjaan niya. In magnaug, rahmat niya. Ay na laung ta in pakaradjaan sin Tuhan dum adlaw magnaug, bukun hati katung kabahagian sin dum. Bang ikatung kabahagian sin dum, way magkamatay maynaat, way makaista sin maynaat, subay sadja ikatung kabahagian sin dum. Na biya' diin na yan. Ha? Bang rahmat niya magnaug duun han, na dum adlaw rahmat sin Tuhan magnaug. Kapahaman? Na sawpama rahmat in magnaug. Naug dayn kan siyu. Naug dayn kaniya. Mabiya' tu. Nag-iqrar na kaw, miyagad na kaw in Tuhan ha taas. Sabab naug dayn kaniya. Ha? Na, nakapaguy na siya dayn ha sipak. Nasagaw da ha sipak. Na, bang niya tu, di' na yun, laung niya bukun. Maglaug in rahmat dayn kaniya, sugpatan niya siya bukun ha taas. Unu in pagtag sin biya'? Limatun bukun nagnaug. Limatun in rahmat dayn kaniya. Siya bang nagnaug, bang nanaug, subay dayn ha taas. Pagka bukun dayn ha taas, ana limatun. Limatun dayn di mauna. Atawa dimatung biya' kita tau, dayn di harap madtu bukun dayn ha taas pababa', dimatung. Dimatung kita madtu. Pagka dayn ha taas pababa', bukun in pagtag dimatung. Nimaug. Awn sabab mataas? Yan na laung niya dimatung iku. Bukun. Yan na nanaug. Ha? Sakat kaw laung niya pataas. Bukun, datung kaw pataas. Sakat kaw pataas. Naug ba kaw laung niya mari pababa'? Datung ba kaw laung? Bukun datung. Sa' naug. Kapahaman? In naug dayn ha taas pababa'. Na laung niya, in di' ku kapamarachaya sin in Tuhan magnaug. Sa' bang magnaug, maglatun. Al-intiqal. In Tuhan maglatun dayn hambuuk. Maawn duun kaniya in haraka, maawn duun kaniya in intiqal. نقول ماذا؟ In yan takyif. In yan unu siya? Takyif. Takyif siya. Na sarta' in piyagbahasa mu yan pagnaug, amun maawn in paglatun, maawn in haraka, maawn in intiqal, هو نزول المخلوق. نزول إيش؟ مخلوق. وهذا نزول الرب. والله ليس له ماذا؟ ليس له مثيل في ذاته، فليس له أيضا مثيل في إيش؟ في صفاته وفي نزوله وفي جميع نعوته. Kapahaman niyu? طيب، قال: إلى غير ذلك من الآيات والأحاديث التي تواترت عن النبي صلى الله عليه وسلم في علو الله تعالى على خلقه تواترا يوجب علما ضروريا بأن النبي صلى الله عليه وسلم قالها عن ربه. Piyasampay niya tuud dayn ha Tuhan niya. وتلقتها أمته عنه, sarta' natabuk siya, natayma' sin manga ummat niya dayn kaniya. ونقف عند هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.